kanjani lonto sithi abantu abanikeza igunya ngoba icrime esiyibona ku physical siyayazi ba iphekwa phina sidila thina nendawo amapolisa angakwazi ukufika kuyo siqhubeke ke bathandekayo sithandaza njalo base baninzi abantu kufanele uThixo abakhulule kule ndawo siyabonga kakhulu ke siyabamkela abaqalayo ukubakhona phakathi kwethu sichilo bangcwele ukuthi lusuku le40 don't date namhlanje 43rd 20 ntoni namhlanje so lusuku le42 sikhona kule mvuselelo no sorry 52 sileka u60 lo le52 all 52 days of God's faithfulness. From day one God was faithful, even today he is faithful. Khange kube khona ixesha apho sike sanlaqaza sathi hayi akekho namhlanje. Every day, every time sikhona ukholo phakathi kwethu. We need more of God. Sonelanga tu sakuze siqole tata umathumela sibone ungena izidumbu siziswa apha lonto le yibiblical Yesu uthe sakwenza imisebenzi nemikhulu yamandla asoneli xa singenzeke ezo zinto. Glory to Jesus. Siyabonga kakhulu ke bathandekayo without any waste of time siya ke i-challenge sinayo ebangela bandiphakame lentente imi ebaleni lebhola. I think we all know that i-agreement yethu nabantu balendawo yayikukuthi sizothatha inyanga ka September then emveni koko siyethule intende sithe xa sibona indlela uThixo enza ngayo sathi asikwazi ba sinqamle uThixo esenza ngoba enye ye signs esibonayo ba uThixo saqhubeka yoba kube khona abantu abatsha abangenayo every day and kube khona abantu abazinikelayo. That is an indication yokuthi umoya ingcwele usasebenza. Sathi ke thina sikwazi basithi makayeke uThixo esaqhubeka uThixo. We had another meeting and engage with the leadership yaba bebala sacela i-extension kubo banenceba basinika i-extension yenye inyanga up to the month end of this month esikuyo ka October. After this month ke si lo meko yoba kufuneka sibadedele indawo yabo ngoba basenzele inceba ngokwaneleyo. For that reason ke we are planning ukuthola intende njengoba nibona kuma lessons akhona xa sisethula intende then sibe sesisiya kwi-baptismal sibeke ngokwintende yethu siyagqibela asizoyistopa imvuselelo noba sizowela sibheke holweni enkonzweni but sizoqhubekeka nemvuselelo kodwa intende ngenxa yespace sendawo maybe uThixo uzawuphinda sivulele akhawuleze sifumane another place sikwazi basiyimise khona ngoba ikhona into ethi uThixo akayigqibi lento ayiqalileyo. Malibonke igama lenkosi. Sicela ke sibe clear ke bathandekayo sonke sibe kulo mode yoba as we are moving and inote esizawuvala ngayo nyandeni izaba ngaphezulu kwebesiqale ngayo. Glory to Jesus. Cela sime ngenyawo ke bathandekayo sonke sivule inhliziyo zethu. I think siyibambile ke lena announcement sivule inhliziyo zethu sonke and allow nothing ungavumeli nantoni na ezakuba lento uThixo akulungiselele yona namhlanje. Siyabonga kakhulu sine families apha ezicontributayo ngendlela ezahlukeneyo. Ubrother Mbulawa as we speak ukhona ifamily emhostayo evele yathi kum don't worry mfundisi yonke into sizawuyenza sizamtransporta uzawuhlala kuthi siyanikela indlela esinikela ngayo. Ayiyonto leyo sibhatala imali ezininzi kodwa bavele bathi bazamthatha bamhoste benze yonke into bamtransporte njengoba lapha nje uyatransportwa begqiba uministerisha aphinde bamthathe bahambe naye baye apho alala khona bayamjonga yonke into ukutya kwakhe yonke into ikhetharishwa ngabo. Siyabonga kakhulu ke bangcwele abanye ke bayafaka njengoba sichilo amandla kuma kwemvuselelo iqhubekeke axhomekeke emphongolweni esinawo asinayo indawo esithatha kuyimali sixhomekeke kwi-contributions zabazalwane. So uba uThixo usikelele wabeka into enhlizweni yakho yenza njalo. Besichilo apha sathi sakwenza into engazange yabonwa eBhayi xa siyobhaptiza sasichilo apha sathi inkabe enkomo seyi-idlisha already benifemba noko kuzawuthwa tyikili ententeni kube mnandi ententeni sayibeke elahleni kwethini siselebrate imiphefumulo esihlangulweyo sisandla esinamandla. Siyabonga kakhulu ke bathandekayo ngicela samkeleke umkhosi kaThixo eza ngaphambili
ezobeka ke icebo likaThixo sihlabele ke ingoma worshiping songs sizukisa uThixo sicela uTata Mbulawa brother Mbulawa come up front ezobeka ke yonke into uThixo ayibekileyo sitshilo bathandekayo njengoba besizapha nje asimanga apha ezitulweni siya intercede siyathandaza ngoba kunentola ezijoliswe kumuntu ome kule ndawo angathi eme apha lahlekwe imessage ebeyiphethe into esingasoze siyitolerate kuba ku-operate ispirit sesikhona silapha simele basihleli kwezandawo esikuzo simina lo muntu omapha asonwabanga ngoba sipha noba sikhwapha thina kodwa sijulile siyathandaza sinezinto esizidilizayo akakwazi u-operate usathana sesikhona sihlangene ngale ndlela malibongwe igama lenkosi cela simcele ke sengaphambili sihlabele ingoma ngegama lenkosi awungubani olingana ufanelwe zizi awungubani olingana nawe siyabonga Nkosi engcwele Baba wethu ophakemeyo omkhulu kakhulu ngaphezu kwento zonke ezikhona neziphakanyisiweyo emhlabeni ekuhlweni nje siyavumelana ukuba phakathi kwabo bonke Thixo akekho onjengawe kubo bonke oThixo akekho Nkosi ofana nawe Unto Isaiah singakufanisa nabani ufane naye singakulinganisa nabani
ulingane naye uthi ohlabelelayo. All other gods, they are the works of men. Bangumsebenzi wezandla zabantu, bayitwe xhoxhe zizandla zomuntu. Kodwa wena uThixo ongadalwanga, uThixo osuke wabakhona, uThixo odale into zonke, uThixo odale izulu nehlabathi. Leli kaYehova ihlabathi elimiweyo nabakulo, walimisa phezu kwelwandle, walizinzisa phezu kwemilambo ngamandla nobulumko bakho. Kuwe wedwa uThixo, kuwe wedwa inkosi, kuwe wedwa ingangamsa, kuwe uThixo akekho omnye. Baba wethu onamandla okubuthixo wabo oThixo, uyinkosi yawo amakhosi. Umelwe ukuphakanyiswa, umelwe ukuqulwa, umelwe ukudunyiswa. Baba wethu onamandla onke, ekuhlweni nje umphefumulo wethu uyakuphakamisa konke okungaphakathi kwethu kuyakubonga, kuyalibonga igama lakho. Uphakeme, uphakeme, uphakeme kakhulu, uNkulunkulu wethu othandekayo. Uphakeme, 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 uphakeme. Uyinzulu yesimanga, uyinzulu yemfihlakalo, uliliwa laphakade, iliwa eladelwa laceliswa ngabakhi, kodwa lanyulwa nguThixo, the rock of ages. uNkulunkulu wethu onamandla, uNkulunkulu wethu onaphakade, sizodlula into zonke, kodwa wena uyawuhlala ukhona. Baba wethu onaphakade, wawukhona ekuqaleni, ukhona nanamhlanje, uyakuba khona ngonaphakade. Liphizi lakho, you are the same yesterday, you are the same today, you will be the same forever in eternity. Baba wethu onamandla onke, izulu lizodlula, liqhuphumba lithi swaka, njengomsi umhlaba uzoguga njengengubo. Ube wena usahleli, ube wena usekhona, ubu-Alpha, ubu-Omega, kuwe ekuqaleni, kuwe nasekugqibeleni. Sonke sigqibeke sonke, kuthi tshabalala bonke. Ube wena ungapheli, ube wena usahleli. Siyabonga ukwazana noNkulunkulu ophili kunaphakade. Siyabonga ukukhonza uThixo ongena nqaleko, ongena nqibeko. Siyabonga ukukhonza uThixo omili kunaphakade. Ufanelwe ukubongwa, ufanelwe ukudunyiswa, ufanelwe ukuphakanyiswa. Baba wethu onamandla, ekuhlweni impilo yethu iyakuzuyisa. Baba wethu onamandla, bonke okungaphakathi kwethu kubabaza igama lakho. Siyakuvuma ukuba uYehova, siyakuvuma ukuba uJehova, siyakuvuma, siyavumelana, akekho njengawe. Siyavumelana
Sinimane, Siakandela, Hosanna, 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 Hallelujah, Hallelujah. Unamasande, Urabasande, Korabas, Urabasataya, Urabasataya, Urababosata, Urabasataya, Unamasanda, Urabasataya. You alone deserve our praise. You alone deserve our worship. This we will serve no foreign God, no any other treasure. We come to your presence. We come to your presence. Welcome us into your holy place. Welcome us into your glory. Ushale kasimulweni agekongeza muwe ekafunyelwanga muwe sifumele ebushweni sise phakathi wakho sifumele ebushweni singene bukhoneni bakho anamashandela baya kurabashataya elabakosanda korabashataya librakosata kunamashande. Thank you, Holy Ghost. Oh, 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 hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Ghost.
Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. You must learn to worship God. One thing that God is desperate for emhlabeni ulambele ukunqulwa. Abantu banqula ipali, abantu banqula izigodo, abantu banqula abantu. God is so desperate for people who will worship Him. Abantu banqula iqhawe zabo, abantu banqula otata babo nababishop. God is searching. iBhayibhile ithi God is searching. Ukhangela abanjalo abazokumnqula ngomoya nangenyaniso. So in gatherings like this, we must worship God. We must worship. Very platform ithuba lokunqula uThixo, you must worship God. Uvakamnandi uThixo. Akunabantu abamdumisayo emhlabeni. Phakathi kwabantu abacompromiseayo bedumisa abanye abantu, but kuvela abantu eNew Bright abazoqula uThixo. Hallelujah. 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 Amen. John chapter 13, chapter 14. I think it's our scripture. John chapter 14. 14, 15. 15. Maybe this is our 16 because ukuba niyandithanda yigcineni imithetho yami. Ndiyakucela kubawo aze aminike omnye umthetheleli ukuze ahlale nani ngonaphakade. Umoya wenyaniso. Ndiyacela omnye ubawo amnike omnye umthetheleli ukuze yena ahlale nami ngonaphakade. Then uthi-ke ngumoya lowo wenyaniso, umoya wenyaniso. Lowo lingenako ihlabathi lokumamkela. Ihlabathi alinakho ukumamkela Ngokuba lingamboni. ngokuba lingamboni. Lingamazi. Because alimazi. Ihlabathi alinakho ukumamkela ngoba lingamboni, lingamazi. Ninake niyamazi. Nina niyamazi Ngokuba ehleli naye. ngokuba uhleli nami. Kananjalo uyakuba nani. Njengoba ehleli nani, kananjalo uyakuba nani. That means uyakuba kuni. He is with you and he shall be in you. I think it's uchimbe njalo esiNgesini. If you can read in English, just only leyo ndawo. Quickly. No, kuyabesiqala imvuselelo bese ngakhile kakhulu, but ayiqala imvuselelo abantu akukho wrong kodwa kuye kube kuhle uba intenteni ukhile kakhulu, especially ayisaqala imvuselelo. Amen. Hallelujah. Kodwa ke noxa sesiya siqhubeleka njengoba sesi-approach no 60 endiyethuka uba sesiya ko 60 days insuku ziyaqawuleza. Neka noko sithanda ukukhila tenzela uba siqhelane neBhayibheli. Hallelujah. Hallelujah. So ke sothanda ukukhila
asizode sikhile kakhulu kodwa. Amen. Yes. If you love me, If you love me, keep my commands, keep my commands. and I will ask the Father, Because lento ke abantu abamthandayo. When Jesus came, he came as a token of love. He came as a proposal of God. As a proposal to a love relationship. John chapter 3 verse number 16 we tell about God so loved the world that he gave his only then begotten son, because he was the only begotten son then. After only begotten son, we are the sons of God along with Jesus Christ. While when uThixo ulithanda ihlabathi wancamunyana ekwapo kuphela kwakhe ngoko. Amen. But emveni koba ezele thina ngokufa emnqamlezweni, uYesu akasengunyana kuphela kwakhe, sizindlalifa zezulu kunye naye. Amen. So uthi iBhayibhile wenjenje uThixo ulithanda kwakhe abathi wade wancama. So imotive kaThixo, idrive, into yayinobangela uThixo adaname omnyana wakhe kuphela komzeleyo yayiluthando. So uThixo uJesu, every time kushunyela uYesu, every time usiva ngoYesu, nokubhaqe imagazini wathi xa ukhila weva kuthethwa ngoYesu osindisayo oxolelisayo, you must know ukuba nguThixo ekubizela othandweni lwakhe, nguThixo ekupropose, nguThixo ekutsalela othandweni lakhe. Wherever you see kuthethwa ngoJesu, you must know ukuba there is God presenting his love for you. Indaba kaJesu ayinanto kwenza le-punishment, indaba kaJesu ayinanto kwenza nesigwebo ka esasunyayelwa esindisa, ngoba ngoku usasindisa usabiza bonke. But the time is coming apho azawugweba abantu, kodwa njengoba kusame le ntente ngeke uzibone intente xa sekugwetshwa abantu, ngeke ubabone odade baphuma bencama into zabo bezokhwaza begxolapha ententeni bephudlwa ngumoya. Yonke loo nto yenziwa bekukuba luthando lukaThixo, because uThixo usabiza bonke abantu ebabizela kuye. Amen. Usabika ixesha lona liphelile. Anything can happen, but that means imvana isahlele esihlalweni senveba, akakayi kwibhema seat, akakayi kwi-seat of judgment. Usabiza bonke abantu, but i-caution kukuba asilazi ixesha uba lawuphela nini, but into esisho ngayo signs ziyabonakala ezoba ixesha liphelile. I-signs ziyathi uba umhlaba uyasongwa. Each and every day this world is folding up. Anything can happen. Jesus can come back again. Ngoba lo Jesu esimshumayelayo weza emhlabeni, wakhula, wazalwa, wasumayela, wenza imimangaliso, wahamba wahlala ngasekunene sikaThixo, weza umoya oyingcwele ubazohlala nebandla lakhe. But soon and sooner than we think, uJesu uzobuya uJesu, and when he comes, uzabe sengeyomvana, uzabe ekhuluma ephohla enomsindo ingonyama ezabe ingengomsindo wakhe, ingumsindo kayise. But uzobe ethulula umsindo kaThixo phezu kwabantu abashunyayezwayo, abayamkela ivangeli, phezu kwabantu abevayo ngevangeli kodwa bamlandela uThixo, phezu kwabantu abaxelelwayo but abayigcina imithetho kaThixo. Kodwa okwaloku nje usahlele esihlalweni senceba, usabiza mna nawe uba masibuyele kuThixo. Lo mhlaba lona akusilona ikhaya lethu, lo mhlaba lona akusiyona indawo yethu yabona phakade, kukhona apho kuyiwa khona. Bangadlala abantu okwaloku nje, ixesha liyaphela. Every second is counting, every minute is counting, every hour is counting, every week
uyabuya. And when he come, will you be ready for him? Jesu uyabuya. Akebuya kuzaba kuphela kwamaxesha, kuzaba kuphela kwelizwe libiweyo. Kukhona apho siyakhona, bonke abantu bazawuphendula ngendlela abaphile ngayo emhlabeni. Ithi iBhayibhile uJohn kwiRevelation chapter 20 verse number 14 uthi ndabona itrone ephakemeyo, unyana womntu ehlele etronini. Uthi bonke abantu beme phambi kwetrone, uthi abakhulu nabancinci, abadala nabatsha, abahluphekayo nabazizityebi, uthi zavulwa iincwadi. Ngoba zisazovula iincwadi, bayeke abantu baxoke, bayeke bathi basindisiwe bexoka, bayeke bashumayele besidla imali zabantu, bayeke baqala amabandla bekhuthuza abantu, bethunywa zizisu zabo, bayeke baxoke, bathi basebenzela uThixo bephakamisa amagama ecawe zabo, bayeke bathi babizwe nguThixo kodwa bebizwe sicawe zabo, bayeke bahlale. The time is coming, kuyayiwa phambi koThixo. Kasifika phambi koThixo zizawuvulwa iincwadi, kuzawukhethwa iibhokhwe ezigusheni, kuyayiwa phambi koThixo. Ithi iBhayibhile zavulwa iincwadi, kwavulwa nenye. Njengoba silapha nje anancwadi okuthiwa ngenye. It is called the book of life. The book of life. Awusindiswa, igama lakho liyabhalwa kwi-special book, the book of life. Yeah, it's a special book of God. Apho kubhalwa amagama abantu. Every time umuntu ezinikela kuJesu, igama lakhe liyabhalwa encwadini yokudliwa kobomi. Njengoba silapha nje silanda abantu esandleni sikaSathane, kuxhithwa abantu esandleni sikaSathane, kukhansela imibhalo, amagama abantu abhalwe emahlathini, abhalwa phakathi kwamanzi, ayaklinwa phakathi kwamanzi, ayobhalwa ezincwadini zikaThixo, ezincwadini zokudliwa kobomi. Ngoba xa uJesu ezoligweba ihlabathi, zizawuvula incwadi. Ithi iBhayibhile onke abantu amagama abo angazange avele encwadini yokudliwa kobomi, ithi bathathu baphoswa into the lake of fire. Yeah, bonke sesisi, it was not just a Hades. Kukhona indawo okuthiwa iHades, apho abantu balinde khona njengabo bandithetha nawo. People are waiting for the judgment. I-judgment ayikafiki, balinde eHades. Lento kuthiwa sisihoko, ngoba isihoko sine-dimensions, sine-departments, but eyokugqibela yile kuthiwa i-lake of fire. According to geography, the lake is defined as embodiment of water, but this time it's not embodiment of water, it's an embodiment of fire. Ngumfula womlilo, ichibi lomlilo, bonke abantu amagama abo angavelanga ezincwadini zokudliwa kobomi. Ithi iBhayibhile bazophoswa in this lake of fire. They will spend their eternity there forever. Njengoba ndithetha nawe, abantu bayakhala esihogweni, basakhaliswa zinto ezininzi, ayikafiki i-final judgment. Akufiki i-final judgment, bazosuswa kulo mlilo bakhalisa, basiwa bawesi the bottomless pit of fire. And when we preach this, it is the Bible, is the truth that is in the Bible, and is the part of the gospel. Even Jesus himself preached about hell. And if you can highlight your Bible, uteteka kulu ngesiwoko, kapesco betete ngesu, koba the message yesiwoko. It's a message of God's compassion. It's a message of God's fear. Then congratulations, well done. Wait until you die without Christ. Verse number 20 to 23. It's a Bible of God is scared to God and the Lazarus.
amalifa lathathu layobekwa in the bosom of Abraham. Ayisosifuba sandoda ligama lesiteketisi uteketisi paradise, but it's a bosom of Abraham. It's a realm, it's a dimension in heaven. Oh, the bosom of Abraham is fubaska Abraham. Ababantu batutuzelwakho lapho utwaziwa mangalikelos kuthiwe ngobani aba kase sifika singena kuthiwe aba ngabavele ezantsi emhlabeni embhandezelweni kuthiwe bazigcinile ingubo zabo zinyulo bahlanjwa ngegazi kabefika ezulwini beyothuthunjelwa. Akusayi kubakho ukukhala, akusayi kubakho depression, siyobe sesingasakholwa ngoba ifaith into alapha emhlabeni. There will be no need for faith. Siyobe siyibona imfana, siyobe siwabona amanxeba, siyobe silubona uthando okwalokhu nje sikhonekta ngokholo. Kodwa xa sifika emhlabeni, siyobe sifika ezulwini, there will be no need for faith. Siyobe sihlala naye, siyobe sihlala naye, siyobe si-enjoy ipresence yakhe, simqula singamboni, ngoku simqula sikholwa singamboni. Coming is a day apho sizoma phambi kwesihlalo sakhe. Hey, there is coming a day apho kuthiwa ngobanaba kuthiwe ngabavele ezantsi. Sibashayile izinto kodwa balikhangela igama likaYesu. Ya bathubiwe balahlwa emakhaya, kwathiwa balahla isiko lakwantu kodwa abalikhangela igama likaYesu. Bathukwe zintanga zabo, bahlekiswa ngabo ngodangati, kwathiwa uyawufanile usindisiwe, kwathiwa uyawuphambana lensindiso yakho. Kwathi noba kunjalo ezanto zahlabelela ingoma ethi ngokulandela msindisi wena owachithikazi noma bonke. Hayi bazalwane, noma ningamshiya nonke, I have made up my mind. I have decided to follow Jesus. Ikhona into enzeke ngaphakathi, izimvuselelo ahlala ithuma ngaphakathi kwami. I have joy, I have peace in my life. Ndingangabi namali kodwa kunento engathengwa ngamali elapha ngaphakathi kwami. Ndingangabi nabutyebi kodwa kunento engathengwa ngabutyebi elapha ngaphakathi kwami. What a blessed sweet communion. Jesus is a friend of mine. I am a friend of Jesus. That is unnegotiable. Whether you believe it or not, I don't know about you, but I am the friend. I am the friend. I am an apple of God's eye. If you touch me, ulwanothiko uqobo lwakhe ungangaboni into namhlanje, but wonke umntolwa nam. Not because I'm special. I'm talking about my identity. Ndiyazazi uba ngubani. Nawe ungumntwana kaThixo, umntolwa nawe ufaka uThixo umntwanishweni. You are so special to God. You are very special to God. Very, very special. Ndisathemba ngexabiso. Ukusindisa kwakho ayo-waste. Ligazi elinqabile, it's a precious blood of Jesus Christ. Thina siyimiphumela yegazi. So ithi iBhayibhile bonke abantu amagama abangaveliyo. Amagama wazigama lapho lelivele kuyenzeka livele kulist yaBashumayeli kanti pha alikho igama. Kuyenzeka ube ngumkhokheli ecaweni kanti igama lakho alikho pha. Abalogosa ecaweni uyavela, akubalwa amalungu athembekileyo ecaweni uyavela, kodwa xa kubalwa nyanga abathembekileyo kaThixo uveli. Libhaliwe na wanqanda abafundi bakho Yesu besuka kuyokhupha amadimoni, ebanikeza amandla bakhupha amadimoni, baphilisa abagulayo. Xa bebuya babuya becelebrate. Hey,
Jesu kubo sanoyivuyela loo nto irayithi yona ilungile nayo niphiwe ndim ninikwe ndim kodwa nantsi into vuyelani ukubhalwa kwamagama enu because uJesu into amayinda ngayo kukusindiswa kwabantu yabona uJesu nobe namandla okuvusa abantu nobe namandla okuphilisa abantu. That's why iBhayibhile ungayikhina from Genesis to Revelation sazi ukuthi iBhayibhile isithi kuyavula ezulwini xa kuvuka umuntu kwi-wheelchair in as much as ku-right kuyintando kaThixo babaphile but ivaka kuthiwa nanku umuntu esindiswa ide ithi ngomoni omnye ayidingi nabantu abaninzi just xa usindisa umuntu oyi-one izulu liyarejoyisa liyacelebrate xa kubhalwa igama lomuntu oyi-one ezincwadini zomhloko because umuntu ubalulekile emehlweni kaThixo. That's why it's just that kusententeni kungena nohlobo lwabantu baxa inohlala phansi azibize ngamagama izinto ungethuka uba mhlawumbe ngale nyanga nje ngeso sonke i-mentions ngesokho izinto ezininzi ngale nyanga kumele lento ngale nyanga ngosuku they spend a lot of money ngosuku a lot of money more than you can imagine a lot of money. Why? Because the soul of a man is very great. That's why kasibambe imayika sidlali kade ngoba sifuna yonke into sibude sibhidanisa amavesi sithini sithethe eqaleni umphefumulo ukuphuma apha emlomeni funeka ngawubhudi umphefumulo funeka ngayibhudi inhliziyo noba iphume ngathi ayipoliswanga noba iphume ngathi ayitreyinekanga noba iphume ngathi ayinaso isingesi but funeka ayiphume emlonyeni ihlabe sithunywa emphefumulweni lo banjwe nguSathane sithunywa kwaXhwithwa wona sizolwa nento uSathane alwa na because uSathane urecruit imiphefumulo uSathane uclaim imiphefumulo uthi ungowakhe uthi uSathane uthi yindlu yami le xa betho wena uthi uyindlu yakhe so sizoxhwitha abantu esandleni sikaSathane sibabuyisela kwi-identity yabo sibabuyisela kwi-position yabo sibabuyisela to the place where they belong. You must go back to your father. Lower sizalwe sikamama wakho wayekwazi uThixo uSathane udibene nawe apha emhlabeni so ngeke uSathane azoba ne-position phezu kwempilo yakho akanayo i-title deed yokuku-owna uSathane. You are owned by God. You were created by God. You came in this world for a divine purpose of God. Awuzange uzoba i-victim kaSathane. No. That is why abantu bakaThixo besebenza tirelessly so that wena uthusinde ukhululeke. So ke awusindiswa igama lakho liyabhala and the day is coming sisawuvula incwadi ufunde ukuthi iBhayibhile bonke amagama abo angazange afunyanwe baphoswe edikeni lomlilo. Because hell is real. Hell is real. Hell is real. Njengoba ndithetha nawe nje kunabantu abathandazayo ezulwini. I mean esihogweni not ezulwini. Ngoba into uJesu uhleli ngasekunene ezulwini unxusela thina. But I was amazed ukuvuka esihogweni kunabantu abancedisa uJesu bathandazela wena ubusindiswa.
le ndoda yayisisikeli yafa ingakholwa. Ithi iBhayibhile xa ifika phaa esihogweni yabona uAbraham ngaphesheya. By that time it was before uJesu afe. Isihogo sasijongene kanje neparadise. Wawukwazi ukubona abangaphaya nabangapha bekwazi ukubona abangapha, kodwa ongapha ngakwazi ukuphuma yengapha. Le ndoda yabona uAbraham yabona uLazarus, yathi ba uAbraham khawuthumela uLazarus athi xumumwe azothi qabe bebini la ngoba apho ndikhona ndiyatsha. Yathi phendulo no abalapha bakwazi. There is a gulf kunomsantsa phakathi kwethu. Abangapha bakwazi kuya ngapha ngoba xa sekweli yaqala, when you go to another side, xa uya kwenye realm uphuma apha emhlabeni akusekho ukuphenduka, akusekho ukuguquka. That's why I emphasize it every day. You must repent, you must repent. Awusithi ngokungena apha ententeni, awusithi ngoba uneqhawe, awusithi ngokunikela, no, awusithi ngokunxiba itayi unxiba nebhatyi ebomvu okanye eluhlaza, whatever enxitywe ecaweni yakho, but ikosindisa umntu ukuba umntu ahlangane noYesu, amkele uYesu aguquke, igama lakhe libhalwe ezincwadini zokudliwa kobomi. So ithi iBhayibhile yathi sova le ndoda okokuqala nje before that verse 23, I think Luke chapter 16 or Luke chapter 19, but verse 23, it's this has been my favorite verse ever since Nabanane Revelation. That's why I learned but Mshanda Valento Naiva Genite, then 18 the Bible and ya Pagamisa, Pakoni 20 Apagumaibo Espoque, Abantu Pagamisa and the Yanda Lento Habantu Espoque when they have their senses. When they have their memory, but as when my abona Ganum Fundis and all the humanis about other figure place open, I'm a kid, that's a new bright I am born. I won't Fundis will up, I said the lap, accept one, but I won't because my Kupula about my Asana, let go up on the Pagati, if I play I sit in Data, what Pagamisa, oh, about my Asana, about to kind to Abraham, why the money that makes of naked eyes, not the lenses, not our science, but was in lenses, whatever you call it. Yeah, as morning and to these white and black and white balls, you see through these eyes, but you don't see with these eyes. You see with something from your soul. Through Amesho and my first how come the first are you first but you see through the window. So same thing applies. Perfume but so perfume na kasasi pious hope ufikubona abantu komiti pepile lendo jawa pagamisa abantu perfume. That's why abantu noba abasindiswanga noba bakholo umuntu yakwazi umva umuntu ongamthandiyo everybody manakandifuna ubani athatha andimpiwangu ubani bayavana uba abaphananga ndazi uba umuntu uphiwa xa kuthenike siyabukela uba sasindiswa sathanda bonke abantu asinabantu sibaphiwe besingabaphiwanga si-operate ngothando lukaThixo noba uthandeki siyakuthanda noba awufuneki siyakufuna because as operate ngolwethu uthando sesiphila kwi-dimension yothando lukaThixo. So umuntu abantu bayenanto evananje babayebavalele ngathanga ndithandi lo boss ngedibhasile lapho la interview kodwa nasisi weskiphe siyelo ndivenda umva nje uba kuthi abantu abangasindiswanga because abantu bayazana abantu bayazana so kafika phaa esihogweni bayabonana abantu. Number 2, abantu banememori bayakhumbula ngoba kwathi isokwalelwa le ndoda uba iye ngapha yathi ndiyacela Abraham bawo uAbraham awuphumele uLazarus ndinabakhuluwa ekhaya ndinabanina uthi umuntu osesihogweni uyatsha wacinga uba une-brothers ekhaya njengoba udlala apha emhlabeni abantu abakwaziyo esihogweni bayacinga uba ndashiya umntwana ekhaya ndashiya umzukulu ekhaya ndashiya ubhuti ekhaya. Yathi le ndoda lena eyangibhithi indaba yayo yayingayifuni ivangeli isaphile emhlabeni, yayibathuka befundisa ithi badla abantu imali zabantu, yayithuka intente ithi ngamasela, yayithuka insindiso ithi
inkolo yamaJuda, kodwa xa ifika esihogweni umlilo wesihoko wenza inhliziyo yehedeni uba ijike ibe ye-intercessor. Umlilo wesihoko wenza umuntu obekade ethuka insindiso abe nengqondo ne-attitude e-evangelistic. Wacinga abantu abasezantsi, wathi Abrahama kawuthumela izigidimi zihambe ziyoshumayela bangezi apha nikhona, ngoba njengokudlala nje abasesihogweni abakwaziyo bayakuthandazela bathi mabasindise umzala angezi apha, ngoba intlungu yasesihogweni akekho umuntu oyihalelele omnye umuntu. Nditsho nalo bekade lutshaba lwakho akahalele uba uye phaa. It's so painful, it's so terrible. Ithi iBhayibhile bayathuthunjelwa, bayakhala day in and day out. Zizikhalo kutsha umphefumlo ubaba kutsha inyama ibizawutshinda iphele. Kutsha umphefumlo ngumlilo consumer umphefumlo. Bavaka kabuhlungu bayakhala day and night, bayakhala, they are tormented. Basekutshixizeni kwamazini, and bonke abantu abafa bengenaye uKristu, bonke abantu abafa bengekho abudweleni bukaThixo, when they die they join that batch bayohlangana nabo abatshayo. So you must not die without Christ. Please, ungafi ungenayo Yesu. Xa somnayo mbambe, ngabe sasuka kuye, ngoba unazi ixesha. Phaphamani ngoko ngokuba ningalazi lixa. Phaphamani ngoko ngokuba ningalazi lixa. Now, when you have come to Jesus, igama lakho libhaliwe ezincwadini zobomi. You are recognized as umntwana kaThixo. Uyaziwa ezulwini. Izulu line-access, une-code yabasezulwini, une-DNA yabasezulwini. Ngumntwana, uyindlalifa yezulu. But now, it came a time, kwafika ixesha lobuyesu wakho, wathumela umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele uzokunceda uba uhlale apha kuYesu, ungabi sasuka. Uzokunceda ngaloo nto kuqala, number one. Ngoba uSathana uthi hayi ufane waya nakuDisemba. Usathana uthi hayi ufane waya amathile ayahlangana ngoDisemba. So ke simbone uzothini, amathile azobe ehlangene, amathile azobe ehlangene. Ushumayele euniversity abantwana begxothwa abegodukile. Remember umnye umfana engihlala naye afike euniversity eshumayele kulo nyaka aphuma ngawo high school, kugxothwe umntwana. Wasindiswa lo mntwana kushumayela nenciko kuthiwa ngumnananiso. Wasindiswa lo mntwana, wasindiswa ngoDisemba. Wabe ezoya euniversity kulo nyaka, kanti bazoya kwiuniversity eyi-1 kunyaka olandelayo. Wagxothwa lobo wabo, bamgxotha ngoba bathi asinokwazi ukuphila nomuntu esizothi xa kuyiwa enkundleni angaye. Akuyoguqwa phaa kwezinto okuguqwa kuzo angaye, kodwa khetha. Bathi lo mntwana sedibene noYesu, bathi andinokwazi. Ndiyamthanda abantu basekhaya, kodwa noThixo ndiyamthanda. Bamgxotha. Was doing first year, uyahlupheka kuwa wenza first year. Njengoba behlupheka nje, abazi uba uThixo uneplan uba umuntu ozobakhupha enhluphekeni nanku. Njengoba ndithetha nawe nje namhlanje, that was 2016, 2015. 2015 sisenza first year. Namhlanje namntwana, it's one of the best teachers in the Eastern Cape, the maths and physics. Namhlanje sesowathatha bamgxotha baphinde bamlanda, bamgxotha baphinde bamlanda. Egxothelwa le ndaba yegospel, akacompromise, because wayithola
bese bethola uHoly Spirit. Umoya Ngcwele uzokunceda kwezanto xa ugxothwa nabantu xa bekuthuka, ungethuswa ukuthuka kwabantu. Kuthi ngoku bekuthuka uphinde uyohamba kulaa ndawo bebehleli kuyo bekuhleka, ungayifihli futhi iBhayibhile yakho, ngoba ngoku sekunento okuqhubayo, unenkani yasezulwini. Ngoku uyabe kuthuka, ngoku uyibona enkani, ngoku uyabe kuthuka bekugezela, bethi wake wasindiswa. Uyazi abantu abageze bathi ngemfondini uzothini, umuntu osindisiweyo akajoli. Bakuhorise ngokujola, emfondini uzothini ungajoli. Bakuhorise ngokujola. Yazi uSathane, uyazi abajolayo bayafa bangcwatshwa khona. Ngoku bakuhorise ngokujola, abantu uzothini ungajoli. Uzophiwa uSathane uku-attracta ngento yokufa, batayirepise ngelapha elihle ibe ngathi inhle. Xa usiya kuyo, xa ufika kubaba ubanjwe unokha, awusakwazi uphuma noba sowufuna uphuma, sowufikile. That's the danger of the sea. Isono lithi iBhayibhile siyabulala, singangathi simnandi, singangathi siyathandeka, kube ngathi uyintombazana ethe rhwaphu selokishini. Xa udlula abafana bashaya amakhwele, ibe ligugu lento kuwe yokubizwa ngapha nangapha. Kanti njengoba beqhwaba izandla, uyusondele engcwabeni uyofa. uSathane ubombela umgodi. Don't think xa uhlele esonweni uhlakaniphile. There is no wisdom in sin. There is no praise in sin. Siyaphutshisa isono, siyabhubhisa isono. Isono siyabulala, and before sikubulale udwatshwe uye emhlabeni, sikubulala usaphila. Uphila unefika ufe, ufe une-graduate, uyi-graduate ufe, ufe ungutata. I never forget uprincipal. Lo principal lo wabanjwa. Lo principal lo wake wangihlukumeza. Siyodebate esikolweni sakhe. Ndiqualifyile for ungena kwi-debate for i-district. Akandiniki points. I-debate yayihostwe babo. Kanti njengoba ndilisela njengoba ndifunda nje ndiligidza, kanti ngo-2013 ndizobanjwa. Endabanjwa ndandisahleli iveki esiseleni, wangena uprincipal. Kwaku-Friday, wangena uprincipal, a well-respected man. Uhlonitshiwe ekuhlaleni, uhlonitshiwe kwi-district. Isikolo sakhe senza kabuhle, kodwa isono samthoba. Uprincipal wayolala esamenteni, wafike phaa samphatha phaa. Ngoba phambili 28 ndingumntwana ngaphandle, phambili 28 ndikweliqala le-gangsterism, ndinenombolo, ndinegunya nje. Zamngacule uprincipal simculise, zamngacule kanti uprincipal. Sifuna ulala uprincipal ngoku makacule, kufuna into imelodi, into ezawusenza uba sithuthuzeleke. Wacula uprincipal, kuyatshisa kusehlotyeni. Wacula uprincipal, silale xa sothuka sithuke naye ulele, siphinde siyomvusa tata. Kuthiwe cula uzulala, sithi abantu abalala. Uprincipal isono, uprincipal ubanjelwe irape, kanti ethembakele nje ulala nabantwana besikolo. One day samlahla isono, ngoba uSathane uqala abengathi ungabuwe, abengathi uzamprotect. One day samlahla isono, wabanjwa uprincipal. Zangaphinde emsebenzini, sewaphume nje, kodwa zangaphinde aqualifye naphi na. Wakhutshwa kwi-system yakwa-education, wayehla ngoba isono ungathi une-future enhle, kodwa isono sikuthobe. Ungathi ungumuntu omkhulu uhloniphekile, isono sikuzokurhuqa phansi ngentshe, sikukurhuqa edakeni. Isono sithatha abantu abakhulu siba-minimize, sibenze nonsense apha phansi. Don't play with sin. Don't play with sin. Don't play with sin. Bahlali ngesono, bahlali ngesono siyingozi. Kune-accountant ezakhutshwayo, noba ngayofuna apho umsebenzi akasaqualify. Kunogqirha abakhutshwayo kwi-system yakwa-health ngenxa yesono, noba ngayaphi, very good, gifted, good doctor, but akasena permit yokuvula neyakhe ipractice because what disqualify, wafunyanwa engekho msulwa. Isono siyingozi. Simnandi sona xa usenza, ona lo mzuzu usenzayo simnandi. Ayibabumnandi obi, ayitrap, itrap. Sibombela ingcwaba,
sithi yiza, keep on coming, keep on coming. Njengenkukhu ezobanje iqalwe ngombona, faka amakhosi ombona ade iyongena endlini. Xa ingena endlini kufanele uqala ibanjwe ixhele. Njengoba isondele emnyango kumbona uyuba mnandi, njengoba nesono siba mnandi kakhulu xa sesizokubulala. Ngoxa sogqiba ifuture yakho indlela zokufa zimbini. Likhona le ndiyithandayo naleyithanda le ufa ungcwathi ungabikho. Yeyoba ufe usaphila. Kude wayengavezeka kahle lo mfana. Kude wayengavelungile lo sisi. Kunosisi abathi xa bebona iifoto zabo balilile ebhesi. Azibone sena 15. Eyomela i-district kwi-sport because there was a potential. Samgqiba i-drugs namakhwenkwe. Ngoba kusekhona senemane ejonga i-picture. Ethi God, I had a potential. Ndadlala ngethuba. Maybe ngaba ngoku national netball team yase-South Africa. But isono sangikhada. Don't play with the sin. Singles. Kunotata abaxa bejonga umfana omncinci but I wish I was 15 years. Ngoba kunento endaziluzayo ndisena yangaphinde ilunge impilo yam. Don't mess with sin. But one thing that I love about God, xa befika unento okuthiwa i-restoration. Noba sowuna 50 walahlekelwa, noba sowuyintombi walahlekelwa, ithi iBhayibhile uyabuyisa into ezadliwa sisikhonyana. Akabuyisa izinto kuphela, ubuyisa neminyaka. UJesu unayo i-potential. Noba abantu bebesegqibile bathi ngeke kusaphuma nto, noba nawe bosozulahlile uthi uyawufuhlupheka, uyafunda utsangweni. Akefika uJesu, he gives beauty to ashes. Uqokelela into ezilahliweyo azivuse, akhuphe into enhle. uJesu uyabavusa abafileyo, into abezifile uyazivusa. Wafika kuLazarus sekenuka, xa kefika kulo Lazarus bathi sekebolile, uyanuka. Ayayi-intimidate ukunuka le nto, yathi nimbekephi. Don't worry ngokunuka kwakhe, nokunuka kuyandiva, nempethu ziyandiva. Nimbekephi. Ngoba xa ufika kuThixo ufuna wena, sozifika veza wena, sozifeyika veza wena. Ithi ndingulo ongasena value, ndingulo kuhlekwa ngaye eNewbright, ndingulo waziwa ngotywala eNewbright, ndingulo waziwa ngegitsi eNewbright. Xa uziveza uyakuvusa. Yiloo nto abantu abangcono le. Igqirha lifuneka abagulayo, lifuneka abaphila. Xa sesilapha safihla into. Here I am, Lord. Here I am. So wabehamba uJesu. Subject kaYesu ikhula nje bona. Kanzima ukuphuma kuyo. Xa behamba uYesu uthi, masithandaze. But I will pray. You don't understand it because uThixo, operator, we are justified by faith. And the 2 years of man says, Yomanungisa. No more you're going to be we receive the Holy Spirit by faith. Uyesu uyakusindisa igama lakho libhalwe ezincwadini zoboya. But uMoya Ingcwele, he gives you divine abilities. Into obungenokwazi ukuzenza ungumuntu, but ukwazi ukuzenza ngoku uYesu through uMoya Oyingcwele. uYesu uxolele izono, mhlawumbe izono akuxolele izono, ubhalwe ezincwadini zoboya, usindiswe. But uMoya Ingcwele uyakunceda uba uhlale uhleli kuYesu, uhlale usindisiwe. Number 2, ukwazi ukusetyenziswa nguThixo. Ukwazi ukusetyenziswa nguThixo. Tata, akwenziwa abantu abakandela thina, senza abantu abazosebenzela uThixo. God is ready to use you. uMoya Ingcwele nguye owenza abantu basebenziseke, basetyenziswe nguThixo. Amen. Uthi ke, I will ask my Father that he send another helper. Uthi yena uyakuhlala nami ngona phakade. Number 1, zimbili into ofuna ukuzahela. Let us uyifunde le ndawo. Chapter 14 verse 15 to 18. You must read that place, that portion. Uyifunde okokoba. Uthi ndiyawucela kuBaba. So uMoya Ingcwele samfelelwa ngubani? uYesu. Samfelelwa nguYesu uMoya Ingcwele.
is a gift that was asked on our behalf. Yes. Uzawucela kubawo anikeze omunye umphethele yena uyohlala nani ngona phakathi. When he comes to dwell ngona phakathi. And akahlali umengcwele kulawo wonke sizoya kuyo. Akahlali kule ntente. Into oblige babe khona kule ntente is because ikhona. Ubukhona bethu benza bakwakhela i-altar apha. Ubukhona bethu xa sihamba apha elibala libuyele ebafaneni bebhola uthixo kubefuna ukwenza umqondiso bangakhona bathi ibhola xa ibaleke yeza apha azonyathela kule ndawo inentente aphile. That is a sign but ayingomthetho isign uthixo azawuyenza ngoba abantu baseNew Bright ba-understand uba kukhona uthixo sowakhele i-altar ngokwapha kule ndawo sekune-portal apha kule ndawo. Njengoba abantu bemane bephila apha, there is a possibility, high possibility uba naxa seyisukile intente apha xa kukhona isport kukhona i-tournament umuntu uzobangela akho umuntu othe wasothatha ibhola xa ibaleke yeza kule direction kodwa xa kenyathela apha kule kwesisiza apha kule ndawo kube khona into eyenzakalayo empilweni yakhe. Why? That is the work of the Holy Spirit, because the Holy Spirit fell in this place. There is no need to mess up. So umoya oyingcwele ukhangela indawo yokuhlala and indawo yokuhlala kamoya nguwe ithi iBhayibhile nazi na ubimizimba ebitempile kathini aputhi kwakhalakho ngomoya wakhe. You are the residence. You are the residential area. We address Abubuzuba Ushala Pumangwe. The address, the residential address of the Holy Spirit. Kabantu Abasidisiwe. Kabantu Abakoneliso. Kabantu Abashatekas. If you are blood washed, you are the residential area of the Holy Spirit. Ushala Kuwe. You are the potential. Right to host the Holy Spirit. Ushala kwabak abake kabashatekas abake kabasmigelebu abake kabakonelabu ushala kwabake ufika bengaba athala nabo beyithandabuza lensindisi bengazi uba bazoyiphila kanjani. Abanikeze divine power, abanikeze amandla, abanikeze ubulumko, abanikeze isakhono sokuphila baphilela uJesu phakathi kwabantu abakhonza uSathane, bathethe ngoJesu phakathi kwabantu abathethe amanyama, babe ngabantu abangcwele phakathi kwabantu babuzana abantu uphila kanjani umuntu ubangcwele kanjani kulo mhlaba umagada ahlabayo. No, kuyenzeka umoya oyingcwele ufika intombi ibanjwe ngamakhwenkwe ihlukane namakhwenkwe. Umoya oyingcwele ufika insizwa ihlele ezonweni ivume izono zayo ilahle izono ilandela uJesu. Umoya oyingcwele usiqhubela kuJesu, usikhaphelela kuJesu, weza ukuzobonakalisa uYesu empilweni yomuntu. Umuntu ngokwendalo ufuza amathile, umuntu ngokwendalo ufuza izono, umuntu ngokwendalo unezipho zasemhlabeni, unezipho zohade, unezipho zojoy, unezipho zaselokishini, unezipho zendawo asalwabuya. Kodwa xa kefika uHoly Spirit ufaka izipho zikaKristu, wenza uKristu abunjwe ngaphakathi kuwe. Xa kefika uHoly Spirit he come to glorify Jesus. Umsebenzi wakhe ukuphuhlisa uYesu. Abantu abangayiboni, abantu basayijogile bakwakhela umkhalo. They've come too late. But the Holy Spirit will come upon you, will give you divine power, divine acceleration, divine strength. Umoya oyingcwele ngowakuveza uYesu uyavela xa ufika umoya oyingcwele, uyavela xa ufika umoya oyingcwele. Wenza intombi iphilela uJesu. Umoya
oyingcwele ukukhumbuza nezono obungena zimvumi namanyala obungena wayeni xa efika umayingcwele uinstili fear wenza uba woyika uThixo. Holy Spirit, moya oyingcwele, umoya oyingcwele ngoba abantu abahlulekayo ndiyakwazi uba uyazazi uba uyahluleka unemvalo nakoba ewe imvuselelo ayisuphela imvuselelo izoba intente seliqhubele holweni iphinde ibuyele ententeni ngexesha elifumaneka indawo kodwa imvuselelo ayisuphela kodwa unovalo wena uba kunamaxesha apho uzokugoduke mhlawumbi ulapha ngempangelo unento ethe ekhaya yaziwa le nto ndawufike ndiyicacise kanjani. Don't worry, uyozokunikeza amagama obuyicacise ekhaya suba nekhala wena hlala kuye umoya kumsebenzi wakhe ukucacisela abantu wena hlala kuye wena thembela kuye gcina imithetho kaJesu hlala kuye. The Holy Spirit uyiphethe umcimbi wakho indaba yakho yonke isesandleni zakhe. Yawazi na uba uYehova nguThixo umdali weziphelo zehlabathi ongenamandla unika amandla otyhafileyo uyamomeleza uthi amadodana kadilwa abafana baqhubeke bawe kodwa bathembele enkosini. Umoya oyingcwele ngoba bathembele enkosini uyobanikeza amaphiko noba kudala ekholwa umntu kodwa xa ewa kumoya oyingcwele amaphiko ayaphelelwa angabi sakwazi ukukhuphuka ngoba le ndaba yokuhamba noJesu iyakhuphuka. We go higher and higher. We go from power to power. We go from glory to glory. Uyosinikeza amandla, uyosinikeza i-ability. Siyakhuphuka, senyuke. Into besikade sehlula sizijongele ezantsi. Into besivala indlela. We don't stress. He gives us wings, wings of the Spirit. Sibe ngaphezu kwemiqobo, sibe ngaphezu kwentaba, sibe ngaphezu kwamabulawo. Into esibekwe ngabantu siyakhuphuka. He will give you wings. He will give you wings. He will give you wings. You want to go up by the Spirit. Ufuna ukukhuphuka nawe. Imagenyo zakho. Imagenyo zakho. Matarabo sandelebosa. Koraba satanabaya. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Lift up your hands. Kuna bantu abanikwa impiko. Kuna bantu abanikezwa amandla. Kuna bantu abahlaziwayo. Kuna bantu abokhiwayo. Bekhiwa ngumoya oyingcwele. Kuna bantu abaphakanyiswa. Mokarabo sataya. Ilabashandeya. Koraba satanaba. Turapakasanta. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit. Lift up your hands. Sesiyatangaza yaweva amandla akhe ayigcwalisile intente akekhona khonto engenzeki akhonto eqabayo xa kekhona. Lift up your hands, lift up your hands. Kona mashandele bebusa rekepente pela busa kuna masata. Lift up your hands, lift up your hands. Okumtu avalile amehlo akhe moya oyingcwele yehlela kimi. Hlala kuwe. Ngizohluleka ngindedwa. Ngizohluleka ngindedwa. I will fail you on my own. I need your assistance. I need your intervention. Ungalomthandazo masuka phezulweni uzapha ngaphambi. Ya, ndiyeva umengcwele kunabantu azobatshintsha. Noma udala wakholwa, noma usindiswa phentente. Usindiswa phentente uza every day. Apha ngaphambi. Noma udala wakholwa, come believing. There is your restoration. Kosandele memosaya.
Kuraba shandele menusa. Rendele bebo sida. Rinda la baba sanda. Rekependele bebo sika. Kuraba shandele menusa. Rekepele bendo robo sande. Rebebebebebebebe mosa. Kuraba sandele brekosata. Kondele mashandele bebo. Open your mouth and pray as the Spirit is leading you. Open your mouth and pray. Kona mate bravaya. So gonna me full space and a family. Zongi megus gativo. Kosande la basaya. Seke pente la plaka. Kula masande la ba. Kore Yeah. Subscribe. Say yes to the Holy Spirit. Fumelana naye. So get your tanda zendeni. Na mamantu bebuyelo sito zabo. Esebi wa satana. Na kumo itwele pagama na bantu. Ekupunga nabo. Kumano ya kukupunga. Ekabe ni nasomanga. Kumano ya bumba. Edaweni ya ketwele. Na mwefanga bantu. Ebutu waliseni bake. Kuna pamate. Na mwepinisa bantu. Is Lord as a tana. Is Lord as a perfume. Nabu. Yes, kuyelo. Masande la baya. Kona masataya. Lebraka sata. Yeah, something is happening. Kuna pesturoni. Kuna doza wifi utinda. Kuna doza ifa. Ikene mino ene sandleni. Yes, itwalu msiba. Lift up your hands. Kena fundi speki zanda mama family. Ianda makona basandele bebosaya. Ela babosandele prekosata. Kurama sata la bakasas. Kosande amando. Ila basaka. Yes. In the name of Jesus. Be endued. Be clothed with this power. Receive. You shall receive power. Don't stop praying in the name of Jesus. Abanye mukande abaketane. Abanye bayakhulula from the stubborn addictions. Kona masande laba. Fala mekwa ndendeni. Siatadasa. Kona masende lebebo sekele lebos. Ile memorobos. Power. Power in the name of Jesus. Be loose. We set you free now. In the name of Jesus. Power. Sakapara masikapa. Gekamaligaches. In the name of Jesus. Kosatana bahande lebreha. Sande lebe kosete lebre. Kulama sande. Komasate lebre kasande. Lift up your hands. Kosate labraya. For the last time we will pray. Kosande la mahando kosika. The paramisi zinako mesia bogikosi. As you worship him. Ikonidwa za ushana pesi wako. Yusi zinako mesia bonga nawe. Sivane skotuge. Come on, lift your voice. Give him praise. Embrace the Holy Spirit. Come on, pray. Kamasande la bahaya. Ina makora baba sande. Ina mandoro bobo sande. Ina makora baba bebos. Sana makosele bebos. Ina makora basataya. You shall receive power. Sana kula bande. Makona mando matanga zalendeni. Says Father Skotuga.
Kosata na braya. Kona masande lebe kosaya. Kusata paya kona masa. Yes, yes, yes. Sumasamtripena kuya lowo. Esebenze empilweni yakho. Give him away. Mtetele mnikesindlela. Mnikesindlela sebenza phokuwe. Yeah. In the name of Jesus. Anamakora masekelemeo. Ilababo sangala babo sekelemes. Nabakulayo bayaphila manje. Sande la mokoro mosika. Kuraba sande la mahaya. Father, we give you praise. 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 Karipaka rabasata. Korapaka sataya. Kurapaka papasata. Power in the name of Jesus. Yeah. Kona masande la babona masia. Ela baba masande. Yakapante pakasika. Mawazu tandaza namze for 30 seconds. Ikoni tweni monayo. I see the glory. I see the cloud of glory. I see the wave of glory upon your heads. That's when I was in Galmona. Ilifuni na Jehova. Yamabona bapanti beparanyiswa. Yamabona bagena makabeniwa manda. Yamabona bakulayo bepiliswa. Yamabona abangena makama beparama. I see God working. I see God working. I see God working. I see the angelic army in this place. Send more than angelosis matigo. Sikona pamati wetu. Asisakonji sotwa. Sesikonja na besulo. Come on, pray. Anamanda rabasandele debosa. Enamakosa talabasataya. Nako. Nanti mamba na batuana leti asesulwini. Na batuani ya bababa. Na batali ya bababa. Yes. Oh, nakutipa kwalitete. Kosanda ya kora. Ila masata kurapaya. Kosata labaya. Kapaka. Kurabasataya. No, come on. Yes. Asas. Mayawa batostule. Kosanda ya kosata. Kurabasata. Yes. Sumasas baba. Usubisu luria sebenza peswa. Kurabasandele de kosaya. Kusata la bahaya. Umamabi mkate jangawi. Mkate tumaka betebu mamabi. Yeah. I see Jesus. Kepone fusikase. I see his angels ascending and descending. Even in the Lord Senyuma. Yeah. We have come to Bethel. Give to him. Give to God. Give to the Holy Spirit. Yeah. Ule atmosphere of prophet, my appeal. My
yaphefumula amaprofeti kule atmosphere. Ama-intercessor yaphefumula kule atmosphere. Abalindi bayaphila kule atmosphere. Something is moving. Something is shifting. Something is moving. Something is shifting. Strong men are made. Amabhokha yenziwa kule atmosphere. Kasaka parababasika. Keparababosandele breka. Usandele brakosata. Korabasata. Come on, pray, pray, pray. Usata laba. 1 minute, 1 minute. Can I have you worship team is a lot of family? The part of our part of our goal. The way of we know worship team, you have to raise the up quickly. Quickly, quickly. There is a special grace. The special impartation. Impartation. Kusaka Panama Sunday. Ela Baba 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 Baba. Ela Baba Baba Baba. Lift up your hands. Kusaka Nabraha. Put the speed on the Sunday and also. One more. Just once again, I'm with the face. You have to send that there is a special speed that He wants to give us. On our Sunday, Ila Baba Sunday. Grace upon grace, grace upon grace upon grace, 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 grace upon grace. Comande la baya, dinamande lenendo, come mamo sande lama, que la bragas asas, asas. Grace upon grace, grace upon grace, grace upon grace, Anamandea. Come here, come here, come here. Come here. It's up. I see the favor. There's a strong favor upon your life. There's a very strong favor upon your life. There's a strong favor. There's a strong favor. I see God opening doors. I see a door opening. I see a door opening upon your life. There is a child out of Farabuyo. So then I went to Manga and you will be amazed. What is this? So what is this? What is this? Grace upon grace. So I'm going to say Tandaza. Koraba Sande Lemehaya. Yeah, Kama Sande. Yeah. Kosande Yamai. Koraba Sate Lebre, Kosande Lebreha. So I'm going to say Tandaza. So I'm going to say Tandaza. Sister Mama, lo, clear every maroon. Bring here. I see him fighting in the spirit. I see you fighting in the spirit. Come here. The mama is very dangerous in the spirit. Uthi kumnikeze inkonzo enzima kakhulu yokuthandaza. Nikeze inkonzo enzima kakhulu yokuthandaza. Lift up your hands. May God give you grace. Korabashande amai. Koshata la brandele besa. Kelabashata ya Masaya. Korabashate lebrekasa. Bonga bakula bakawuleza bezapha phambili. All the sick come. Especially abamenyiweyo, especially uze kube gula. Ubiziwe kube gula bathiwa izententeni zapha. Koshata la brandele mekoshende. Koshataya. Korabashande. Lift up your hands. Yes. Lift up your hands. Sanamashata. Korabashata. Yes. Play that. Yes. Yeah. Yes. Korabashande ama. Receive your healing. Join up to pray for this one. So there's a special healing grace. There's a special healing anointing. Lift up your hands. Shaka palabra delemesh. Upila gekama Jesus.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Healed in Jesus' name. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Receive healing in the name of Jesus. Sesiyathandaza siyavala sibongele mfowethu